Dirib is Misha Bloned Ní Choffey. My name is Bloned Ní Choffey. Are you a Gaelgoer? Is it true that you get 10% extra in your exams if you do it in Irish? Do you speak Irish to your kids? That is mad. Do you speak Irish to them at home? The dad speaks English and you speak Irish. That must be very confusing. You know, when you speak Irish on the telly, my dad doesn't know what's going on and he turns the telly off. Yeah, Gertínse. Gertínse go mór ma, na a chluisim rudí mar sin. Mar, cé nach chul daoine gearú gartú Gertínse, gus bíonse máslach. Tá sé ceann aisteach mar castar daoine artagus iarntear d'irt an támar fad, ceach féidirlumm sa Gaeilge ólam. Where can I speak Irish? I did it at school, I haven't got a word of it yet, I'm fluent in French and German. It's not my fault. A sin ráite, tígam go rinig, bíon eisceachtaí. Bí múinte mar dúirt me derms le chulagan an Gaeilge, bla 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 bla, an rud céan na gúnaí. Ach a djint le tambalún os mar am hain, tá mar rá seo le chuige blian, ó hus ma caint a bhí me hain. Agus fós ní mór an tunnach raige. Eisceacht amháin. Ní hána fear taxi, lár na cathracham le clia, dúirt se lem, nólaigh an tháina víras, dúirt se bhíspráil am Gaeilge, tá mai gar bheith cleachta, cedíonas ma. Bhí sam gur se onric, bhí sam gur se ginseocht na nírinne. So dúir man trí rudí arm le cholagana. Ifid I hían, cleachta. Hítu ag a scoil a fennam léanta, cais go rudí cinsa siad a chuigan. Éist le beoir éigen ar ortaí bailach a hían. Trúr mrá, as ceantracha éagsúla, a láirt Gaeilge a gáirí, nádúrach agus tá se chomáilteach. Bíú mar digan tú focail, bíon se más a déiste club. In trí rudí arm, éis le nuacht tíide cead as leis le nuacht orna G. Agus hébi cedíonas tú, ná bí breanú ar na fóhéidir. Mar ní olmó tú táda. Anjin cuir mé cheistas tábhacht d'iart. Bhfuil tú na ríre gar an Gaeilge? De Gary Herbert, which a gáíre tábhtocht amach Gaeilge sa tíir se á láirt ag ní smúna tá láirt fí láthir. Cur I cheisnar tain, agus ina sin díine le agra. Mar ceapam se go cur I géile. Ceapam se go te nós éire aontaithe, go mud román súl faoin teanga, tá mud román súl faoin éire aontaithe, ach a naíre bhfuilmud sásta íbertíana, agus iireachtaíana, agus taú le daoine a teir gar a síla chá in Gaeilge, a péiles an Gaeilge, a lár Gaeilge cholalá. Nú orine tá locht. Dhéalmud, mar Gael. Thóid mud a súpa mar deisiad fadó. A wathe le marachtáil, a wathe le caid an síl, dúirt mud siad iad réalach na Méarlóirí, clíam mud lob, agus na srianta, agus bé mud tal mar bé chum na féin an héis písa. Agus dá mud lob. Daibre mud lob, fós mud iad, bhí gasar ein lob, hit mud an rá lob. A cén wá bhíon sin gon teanga. Tháinig ferbert ar an Gaeilge maiall ar sin, nó bechaí tháinig ferbert ar caid an síl sin héin. Pómid postaní. Tá go leor carta daana gceis freisin. Isce tíhíocht éidechas ahantas. Tíhíocht brandte gal dúd a húnaí. Isce brandte an gal dúd a húnaí. Éidechas, tá éidechas arin. Ahantas, tá sí an go hefigiúil ach bhfuil sí an in ar gultúr when na Béarlóirí. Bhfuil feib idir cultúr seine agus cultúr na Méarlóirí néirin. Ceá na gráin seo. Gráin, focail láidir I gráin. Bet chead me sin na áró. Ceá mí hiiscin seo. Is Gael ma, is málam an focail sin. Tá leor daoine ní mála ba, dearan daoine eile Gaelgóirí, dearm se Gael. Gael an chuirsí sa fearr is féidir lumsaí an orm hain. Ní bhhain se le fearr nó ban, ní bhhain se le inscinne be ach Gael. Chulagan as a rud hain. Is Gael mé ach mar má leat an focail Gael na tugartaine. Is minic I cheap ma gur mud cos leis a locht taistil in éirin. Sa síl anchróach sin. Ach níor dhéal siad nó sa dhéal na Gael. Tá sé má bhéanach. Ní mar a chéile chulaganne
Ní mar a chéile chulagan na láirn Gaeilge. Tá ceantar chuig Gaeltachta gceist. Tá go leor daoine lear Gaeilge nach chun na gúnaí ceantar chuig Gaeltachta. Áit cín séir siad cecha bhfuil tú, náit eile chuna sa tá tú, náit eile chuna sa tá tú, agus an náit eile cé mar a tá tú. Daoine ad níor díostad a hir ar maidin. Ach tá sé fíor goil se anam, tá sé má bhéanach, tá sé má chud fola. Bhí me chalín beg, bhí me bheanóg, bhí me gobar, bhí smáthir in isme, ach sama tháinig ce mar a síl, bhí sé sin leachaí macham go mbein mo Gael. Agus mar dúirt me tá Gael éagsúláin, is ní mar a chéile chula Gael. Tá Gael an bhí a treide san na teanga, tá Gael an fágn ag daoine eile dhéanana. Chréad má athirsa an glún a chórúm, chréad má athirsa amach sé beobhach sé 8-4. Chréad sé sin agus go leor féad ag an nám. Bhí chuní smó idechas ar péin an am rá, stoig go bin ráha agus beidir chuirá rudíní tucra rá. Chréad si sin má guridís idechas ar a péin, nach meach éon aibacab. Go méid se chum le choláin eile. Níl me sé cínta faoi sin, agus ní me cínta ce a takeí as sin. Mar is minic nar chastar bearlairt, tá siad súite ag, cost a fortune to translate all those papers in the EU. No déir to do the Latinus. I spent years at school and I still haven't a word of Irish. A cechi bhfuil an locht sin ormsa na mahanga. Tá mud timplaithe ag merla. Tá cuid an plóchta ag merla. Ní le ráha ain ach aibrú leis an merla. Rugú i gana de mise. Míanach chun amara am winter. Tógiú an Gaeltacht rá caran me gundéin na mí. Bhí an tárams dochaí, mar na rí tú beg agus ú cúna geantar Gaeltachta, tá sé nós nach éine sa da nach sibse agus de hanga agus de choultúr agus bhí tóigeal ioncham, bhí se go hálainn, agus chaíre bhí se go hálainn, agus bhí se an speisialta. Ach nar a dag me mo cheantar hain, hiig me gur an lecha fan géad gon daun i merla, nó daun, chéad daun eile go mar se le go merla. Tá sé an óignach. Bhí námantí an mar an láram Gaeilge gahan leib, go mí mo chríomh bise, bhí am glécham chuid cóid an na cailíní mrá Gaelcha seo tá má mórlob agus rol arim webship, agus is má eile a tanga. Is cínta go óigna sa baint leis. Ach nar a chuimní me na híbertí a rinne an drám chóróm. Hannig má hánahead ar chuin taobh as Connemara agus má hámathir. An 1935 agus 1937. Fuair siad rúine bag a hála, garí beg, teach, tugann neidir teagóib, thugann rialtas neidir teagóib. Is beidir go nearach leor daoine gur a cinna fí sé géimean de bhléir ag an am, go meach ní smú Gaeilge sa tír, ach an náiríre is rud achtamíocht a bhí gceist. Dag siad náraigid na ní, dag siad a gcuid Gaelta na ní, dag siad a gcuid cóirde na ní, agus bhí cuideach a dag a gláán na ní. A chuisiad go chunda na mí gar an sílaí an níos fáir ábhain. Catú tuiscin ní sé seanús bheith gim slá taniuán. Níor an fóm póca, níor an mór an carannaí, níor an mór an airigid acab. Ach sála go misneach a chuig sé an rud a rinne siad a dhéanana. Is tá má an bhróda leistab. A fós ceapam go minic ra orb imachta na riide. Ní man an cheiste agart, siad héanaach an cheiste agart agus ní mis. Tháinig siad go ra caran glas na mí, agus bhí tala brán, agus bhí ráha go cheanal. Beidir gur ráha ní smóach na bheith haca bhána dí siar, ní me cínta faoi sin nach an erad. Ach rinne siad saolthópéin, ceapa go ar watha leis na gasúir a bhí siad a dhéanana. Agus a watha le mochad gasúir, tá tócaí leis an dáhanga, cáime sé íbertíanana. As cáime sé uffas agus antrúchar am hain ar watha leis an Gaeilge. Agus ní ólacha sin. Is priviléide. Má tá rud cinnt anspecialta nó tá a hanga héanad. Agus ní heapan go dtí an aon na sin. Tá fiantas agus tá teanga mealtach agus tá fiantas a baint lé. Nach bhfuil nach neadim sin ar a láirín béarla. Tá daoine ionintach a heas a fód a chomhrúm agus tá fós ar a síl agus iad a seas an fód. Catlí mád, nólan i ghóna na file. Tunnach ar bhíoh sin arms má chalín óg, go bhéadach sí scríomh in Gaeilge chahonric
agus chu nochtaí an Gaeilge. Jo Steve Neachtan, ceart a Gaeltachta. Oscar ó céar dúirt am nach se brathir deonta sí agus ní hinach í bhecinn se, just breála mar sin. Róna maci uí mach réaltóir. Mu réthir céran, a tá sé seasa leis a fada agus an feachtas fada a chur ar go deamrachaí. Agus siúní roiin, mar dúirt sí le mór bháin dúirt sí, lána níl an chalam sa gáil ar agóid ar bhála sin Gaeilge. Díonna mar rud hain, is an ceartaice. Ma dhéanam chulagan a rud hain bé lé, ach tá sam rud bháin, cha fadas gur póhan anamsa, bé me seasa agus a treidir sanna teanga. Gur míle mágaí.